dibawa Muhammad lamun ngintuna ujar orang kafir Quraisy dasar bujul wal haq, dan itu benar adanya, kami hendak membuktikan fa'amtir alaina hijaratan, ujar orang kafir Quraisy nih. Hujanija kami ini dengan apa? Dengan batu nang gugur daripada langit. Ini menantangnya kepada Allah langsung, yang diketuai oleh yaitu Abu Jahal dan yang bernama Nadhr bin Harith. Ini adalah nang menantang, bahkan mengancam wani bener lamunnya Muhammad itu bujur-bujur nang dibawanya itu hak, maka turunkan hujanija kami dengan hujan yaitu dari batu. Yakin benar ya nih, ya kan? Atau lamunnya kada dihujani lawan batu, ujar kafir Quraisy si Abu Jahal tadi, awitina bi'adzabin alim, atau pian datangakan haja dengan azab nang bersangatan pedih lawan kami. Han ditantangnya Allah Ta'ala, genangannya nyaman sako. Kayak kita juga nih, ya kah? Ini kayak dihuhulotakan, ujar kawan, ya kah? Aja batu tunggal aja ikan masuk surga, unda biar neraka aja. Pintar kabungulan itu coba waninya menyambat, ya kan? Panasnya aja kada tahan, sudah hangit awak, apalagi masuk ke dalam neraka. Jangan digagayakan. Batu tunggal aja kita aja, unda biar neraka, kada pintar wujudan orang. Atau datangkan, ujar Abu Jahal, azab nang pedih. Kira apa kami menantang lawan pian ya Allah, ujar si Abu Jahal nih lawan si Nadhr bin Harith. Untuk kisahnya adalah kenapa? Karena kalimahnya ini adalah untuk menghinakan akan Nabi Muhammad. Nah, iya kah? Maulu-ulu Nabi Muhammad. Bah Nabi si Muhammad itu nampak nang dibawanya itu bujur garang. Lamun bujur nah, ya kah? Turunakan di atas langit itu hujan batu. Atau datangkan azab, ujar Abu Jahal. Kami menantang. Nah, sambungan ayatnya, wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim, dan tidaklah Allah Subhanahu wa ta'ala itu menurunkan azab, ya kah? Apa azabnya? Ya permintaannya, turunakan dari langit batu, hujan, ya kan? Atau datangkan azab lawan kami. Rasulullah masih di kota Mekah. Tapi apa ujar Allah Ta'ala? Wa anta fihim, ay fi baladihim. Karena ikam Muhammad masih berada di kota Mekah, kami kadang menurunkan azab lawan bubuhannya nang menentang ini. Jaka? Nah, tapi lamunnya ikam keluar dan orang-orang yang beriman maumpati lawan ikam Muhammad teh, azabahumullahu biaidikum, maka Allah akan menurunkan azab secara khusus kepada orang ahlu Mekah nang menentang Nabi Muhammad. Selama Nabi Muhammad ada di kampung situ, Allah tidak akan menurunkan bala. Tapi apabila Rasulullah sudah dipindah, jaga balanya pacangan tuh turun. Nah, ini
Di antaranya bahwasanya dosa itu mengakibatkan apa? Turunnya azab, turunnya bala. Lalu lamunnya di kampung situ orang katuju mengagungakan Nabi Muhammad, ya kan? Orang katuju memuji Nabi Muhammad, sedangkan di kampung situ ada orang mengerja dosa, maka masih kalah maksiat nang digawi orang di kampung situ dengan adanya orang yang membaca sholawat di kampung situ tadi, ya kan? Maka Allahu liyu'adzibahum, karena Nabi Muhammad ada di situ, Allah tidak akan menurunkan bala. Tapi kalau sudah Allah Ta'ala menyuruh, wahai Muhammad, ikam hijrah ke kota Madinah, orang-orang kafir Makkah kada kasandangan lagi. Kenapa? Karena nabinya kada ada lagi di Makkah. Nah, mintulah. Jadi lamunnya di kampung situ kada nang katujunya lagi babacaan, ya kah? Kada nang katujunya lagi baca sholawat, kada nang katujunya ada katuju lagi bahabsyian. Tunggu adabnya pacangan turun. Selama Rasulullah masih ada didengungkan, diagungkan di kampung situ, maka Allahu liyu'adzibahum wa anta ya Muhammad fihim. Rasulullah masih ada di kampung situ, nang dipandang Allah adalah Nabi Muhammad. Biar kayak apa Allah Ta'ala kada mau menurunkan azab, karena kekasihku masih ada di situ, ya kah? Nah, orang-orang wali nang mereka pangkatnya, makamnya, ya kah, parak lawan Nabi. Selama sidin ada di kampung situ, orang ahli kampung situ terus-terusan dituruni rahmat oleh Allah. Karena apa? Karena ada wali Allah Ta'ala nang hatinya, nang muntungnya senantiasa mengucap salawat terhadap Nabi. Tapi lamun sudah di kampung situ kada nang katuju lagi, ya kah? Baca salawat kada katuju lagi, nang dibacanya kada tahu apakah, ya kah? Nang dibacanya, ya kah, bukan ma'arah kepada mahabbah kepada Nabi, tapi mahabbah kepada dunia, ini sudah lain, ya kah? Nah, oleh sebab itu ujar guru ulun, apabila bulan Maulid acara nih, hendaklah nang dibicarakan itu adalah tentang sirahnya Rasulullah, perjalanan Nabi Muhammad mulai sidin lahir sampai bagana kaini ujian sidin, ya kah, kaini itu nang dibicarakan. Jadi otak pikiran para hadirin wal hadir di ketika itu hanya tertuju kepada Rasulullah. Tapi lamun nang dibicarakan nang lain, nata ubah juga tuh tadi. Apalagi dunia nang dibicarakan, ya kah? Nah, itu jadi guru kami telah. Jadi tarikh perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ketika beliau lahir sampai sini menjadi nabi dan rasul, itu supaya umat Nabi Muhammad tahu perjalanan sirah sidin. Kalau kita membicarakan fadilat sholawat itu sudah tahu aja banyak, tapi bagaimana di ketika Rasulullah itu menjalankan, ya kah, amanah dari Allah Ta'ala nang di masa-masa orang-orang mereka membekot tidak senang terhadap apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Bayangkan nang beriman kau dihitungi orangnya, nang sarik sakampungan kayak apa, bayangkan.
ini Rasulullah. Jadi hadirin tuhnya masuk ke ini karena biku. Ini bikin siapa loy? Kayak apa hatinya? Nak kada kawan Nabi Muhammad lagi. Nah, ya kah? Coba. Wa anta fihim ya Muhammad, ay fi baladihim. Kalau Rasulullah sudah ada di situ, adab tidak akan diturunkan Allah Subhanahu wa taala, ya kan? Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila surji. Hati yang di dalam hati itu ada kekasihnya Allah, maka hati itu pasti dijauhkan Allah daripada kepusangan, kegundahan dan kegalauan. Karena Nabi Muhammad ada di hati kita. Karena kekasihnya Allah ada di hati kita. Biar hendak mengganggu syaitan supaya kita ini pusang kada kawa, karena di hati kita ada sallallahu alaihi Muhammad. Wa anta fihim, pian ada di hati kami ya Rasulullah. Kada kawa mengganggu inya. Sayyidina Umar aja hendak lalu bapasan lawan syaitan, buka syaitan Sayyidina Umar, apalagi Rasulullah. Kedua ninya. Jadi orang-orang kafir itu dasar menantang, ya kah? Turunakan azab, turunakan batu nang turun daripada langit. Kami ujarnya Abu Jahal, kau aja menyandang lamun bujur nang nyawa bawa nih Muhammad teh. Nah, jakanya waktu itu langsung Allah Ta'ala menyuruh Nabi Muhammad hijrah. Kadaguman orang Makkah, ya kah? Ada kesandangan lagi azab nang turun, tapi Allah Ta'ala belum lagi mahadang masa nang tepat, waktu nang tepat, manakala ahlu Madinah, ya kah, nang mereka beriman Nabi Muhammad, lalu nang ahlu Madinah nang datang ke Makkah ini sambil berdagang beriman lawan Nabi Muhammad. Ini nang bulik ke kota Madinah, bang kesah Muhammad tuna kayak ini orangnya. Dari pembicaraan yang beriman ini kepada ahlu Madinah itu, mereka sudah mendengar, saking nyamannya didengar, belum lagi melihat orangnya, ya kah? Jadi orang-orang Madinah itu pada-padanya beriman lawan Nabi Muhammad. Hanya dari apa pembicaraan orang nang datang lawan Nabi Muhammad. Kan minta adalah di hadis Nabi nih, man ra'ani aw ra'a man ra'ani dakhala jannah ila yaumil qiyamah dakhala jannah. Siapa nang pernah melihat aku, ujar Nabi, atau orang yang melihat akan aku, si A melihat Nabi, kemudian Nabi pulang melihat lawan si A tadi, ya kah? Maka itu sampai hari kiamat masuk ke dalam surga. Nah, jadi orang yang mengaji lawan Nabi Muhammad beriman tadi buli ke Madinah, mengisahkan pulang nyawa berdapat Nabi Muhammad tadi berdapat. Nah, dari pandangan orang yang melihat Nabi Muhammad tadi sudah ada jatuh cinta orang ahlu Madinah. Coba tarikannya luar biasa. Tapi orang ahlu Makkah buktinya, ya kan, beparakan itu kada melihat. Kenapa? Karena matahari terlalu terang, terlalu jernih, sehingga mata kita silau melihat akan nurnya. Apabila lampu terlalu silau, kita kada kau melihat lagi. Nah, nang melihat bujur cahaya itu pasti orang jauh, karena kepaparakan. Nah, ya kan? Jadi selama Nabi Muhammad ada di kampung situ, insya Allah menjauhkan daripada bala dan musibah. Selama ada. Nah, kayak itu juga selama hati kita katuju muntung kita memuji Nabi Muhammad, ya kah? Di dalam memuji tadi mengatakan akan roh sidin,
mengatakan akan awal kejadian ya kah? Nah disitulah Allah menurunkan rahmat di dalam hati kita. Insya Allah hati kada akan menjadi hati nang pusang, karena kekasih Allah ada di dalam hati kita. Jadi yang pertama, supaya bala jangan turun, nang dinampakkan tadi adalah Nabi Muhammad. Walau anna sa'ina kulla yaumin li Ahmada maulidan qad kana wajib. Walau seandainya kita bermaulidan hari-hari setiap saat, ya kah? Kada muyak dan itu adalah hukumnya wajib. Saking perlunya kita menghargai serta mensyukuri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi sebab bagi adanya alam semesta, apalagi kita. Nah, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, dan Allah tidak akan menurunkan walhal mereka ma'amalakan istighfar. Jadi orang-orang Madinah, ya, orang Makkah, ya kan, waktu itu waktu Rasulullah masih di Makkah, yang mereka menghulu-hulut Nabi ini memang tidak diturunkan belum. Manakala datang perintah Allah, wahai Muhammad ikam hijrah ke kota Madinah, ya kan, belum lagi juga belum diturunkan Allah bala. Kenapa? Karena sebahagian orang yang beriman masih tinggal di kota Makkah. Lalu wa makana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, karena orang yang beriman bertinggal ini karena Nabi berdahulu mereka mengamalkan istighfar, lalu bala belum diturunkan. Apabila orang beriman habis sudah mengikut Nabi, kada kasandangan lagi orang-orang kafir Quraisy. Jadi nang manahani nih, manahani bala supaya jangan turun walau maksiat banyak, ya kadulah. Nah orang-orang berkumpul inya membaca sholawat nang memuji Nabi Muhammad, apalagi nya mengamalkan istighfar, ya Allah akan menjauhkan daripada bala dan musibah, karena sebab misalnya di situ banyak maksiat. Jadi itu kalah kalau ada di situ orang yang masih inya ingat lawan Nabi Muhammad, inya memuji kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi larang benar harganya, ya kadulah. Nah, oleh sebab itu orang-orang wali, orang-orang artinya ulama-ulama kita yang terdahulu, tidak ada jalan lain kecuali membaca sholawat terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah jalan yang paling utama. Nah, ya kah? Tapi kalau orang yang artinya baru belajar, karena awaludin itu ma'rifatullah, hendaklah dia menggawi mengkaji tauhid dulu. Itu jar guru kami. Jangan langsung langsung sholawat, ini bingung gini. Nah, ya kah? Posisinya, ya kah? Wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Apabila orang itu beristighfar di kampung itu katuju minta ampun, insya Allah bala jauh daripada kampung itu. Firman Allah Ta'ala mengkhabarkan tentang Nabi Nuh alaihi salam. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Katakan maka aku kata, ujar Nabi Nuh. Nabi Nuh, ya kah? Nabi Nuh itu ngarannya Abdul Ghaffar, bukan Nuh itu gelar. Kenapa digelar jadi Nuh? Karena ceritanya di waktu itu Nabi Nuh sedang duduk, paharatan duduk, lalu anjing. Padahal di dalam hati Nabi Nuh aja nih, ngomong ini kada baik lalu aja kita. Hadhihi syani'ah.
hadhihi syani'ah ini kada baik lalu. Maka Allah menagur kekasihnya, langsung ditagur Allah. Allah memberikan kepada si binatang anjing tadi bisa bertutur, bisa berpantir. Ujar anjing, wahai Nuh, pian ini mahinakan bentuk tubuh ulun kah atau pian mahinakan nang tukang ulah? Ujar si anjing nih. Dialognya lawan siapa? Lawan Nabi Nuh. Mintu ujarnya anjing, lamun pian nih mahinakan bentuk tubuh ulun gini, ya kah? Ulun terima aja. Kenapa? Karena memang seadanya dah. Ulun handakai ujarnya apa? Ujarnya anjing tak baik juga tuh potongan, tapi kata awak dasar kacang itu sudah seaslinya. Kata kau diubah. Nah, jika kita tuh awak tinggi, ya kah? Kata kau direndahkan lagi. Jadi disyukuri ya. Ada jika nababnya apabila nang tinggi gitu, kita nang pacangan ya kah? Masang lampu, tinggi awak. Nah, lamun pian ujarnya anjing, ya kan mahina akan nang tukang ulah, berarti pian itu adalah orang yang telah mencela orang nang maulahnya. Pian mahinakan nang maulahnya, akan telahan ditagur Allah Ta'ala. Jadi lamun melihat nang pinanapa manusia kadulah, mbak apa nang kita baca subhanallah tuntung. Nah, apabila mahina akan gawian Allah Ta'ala ulahannya, pasti mahina nang tukang ulah kan minta sidin nang maulah. Lalu disebut ketika itulah Nabi Nuh alaihissalam sidin bakutiyak. Artinya menyesal telah menghinakan makhluk Allah Ta'ala. Lalu disebut dan digelar dengan Nuh, Naran Sidin Abdul Ghaffar. Ujar Sidin, wahai kaumku, istaghfiru rabbakum, ayo minta ampun akan Tuhan kalian. Unda berdakwah ujar Nabi Nuh nih 40 tahun namanya. Nang umpat tuh sedikit aja. Sanunuhan nang umpat duduk ya kah mau ulu-ulu. Mereka menutupi kuping mereka. Duduk aja tapi nah artinya mahinakan kada suka nang dibaca Nabi Nuh. Nah kayak orang behri ya kah. Saking waninya atau lawan siapa? Lawan Nabi. Ya kah? Mun tuan guru bang biasa aja, karena Nabi pun mintuna. Kadakah ya kalah beradaan sama sejitan bisa mintuna mau ulu-ulu ngarannya. Ya kah? Ini Nabi ada gini tuan guru jauh benar. Biasa aja. Ya kah? Makanya juga guru bari nyawa mah ajar jangan maitihi orangnya. Itu jabasan sidin bari. Tang baca akan aja tuntung. Kan bisa ya? Nah, karena di sini apabila maitihi orangnya, ya itu tang tadi lu macam-macam jahati. Nah, lalu kada boleh 40 tahun nang Mbak Iman 40 hikong. Padahal sakampung tuh orang berhikong banyak kakaknya nih. Hah? Iya kah? Sudah ujian Nabi Nuh, ndak bawai sudah. Ya kah? Ndak bawai sudah. Habis sudah ujian Nabi Nuh. Tugas aku nih. Tapi nya kada hakon. Kurang apa lagi Nabi Nuh? Aku perintahkan kepada kaumku istaghfiru rabbakum. Minta ampun lawan Allah. Ujar siapa?
ujar Nabi Nuh memandiri kaum sidin nih. Nah, karena innahu kana ghaffara, bahwasanya Allah Ta'ala itu sifatnya Ghaffar, Maha Pengampun. Yursilis samaa 'alaikum midraran. Allah Ta'ala akan mengirim akan kalian akan rezeki atau harta atau hujan dengan lebatnya. Jadi minta karulah kisahnya nih, apabila kemarau panjang, kemarau nih panjang, ada kita nih kemarau kah hujan nggak tahu juga, ya kadang karuan lagi ini sesuai dengan manusianya juga, ya lah, nak hujan-hujannya panas-panasnya. Apabila apa tadi kemarau, nah orang bahar itu jaka istighfar sampai kering sumur ya kan. Iya, nang membaca yang itu aja nang guru mengajari kita ya kan. Ya latifan bil ibad untuk bilad was ini negeri. Warham abidak ya jawad, minta sayangi lawan Allah Ta'ala. Nah, minta berataan membaca kada lawas hujan tuh turun ya kan lah. Nah, bilang mau musim hujan jangan baca gitu. Iya kan? Biayanya banjir ya kan? Nang bajual es kada payu ya kan? Bajualan kada payu hari hujan apa nang sekolah ngalih. Wa yumditkum bi amwalin, apabila amalan istighfar ya kan? Yursilis samaa 'alaikum midrara. Apabila amalannya istighfar, rezekinya seperti hujan nang diruruk ke bumi. Itu rezekinya. Asal istighfar tadi. Siapa kata dia istighfar? Allah menurunkan apa? Rezeki nang di atas langit sebagaimana hujan nang turun nang sangat lebat namanya. Wa yumditkum bi amwalin wa banin, dan Allah Subhanahu wa taala akan memperbanyak harta dan anak-anak kalian. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, Allah akan menjadikan bagi kalian kebun-kebun dan mengadakan pula di dalamnya untuk kalian, yaitu ada sungai-sungainya. Nah, jadi istighfar itu pertama fadilatnya adalah apa? Memudahkan rezeki kita dan membanyakkan akan rezeki anak ya kan, dan harta-harta kita diberkahi Allah. Jadi asal bisa membaca istighfar, minta ampun lawan Allah Ta'ala sakampungan situ. Walau misalnya kenapa tahun ini benih kada bagus, tumbuh benihnya tapi kada berisi, ya kan? Kenapa ini terjadi ini? Kemungkinan nang artinya nang bahumani kada beristighfar, atau nang menukari barisnya kada beristighfar. Ya kan? Nah, manusia telah lalai daripada istighfar padanya ya, apakah nang dibacanya kada tahu juga. Nah, itu mengakibatkan apa? Karena dosa-dosa itulah nang mengakibatkan tumbuh-tumbuhan kada subur lagi. Ya kada? Nah, kenapa jadi macet unda, rezeki unda pinangali? Kemungkinan dosanya wa. Lalu ujar Nabi Nuh, istaghfiru rabbakum yursilis samaa 'alaikum. Apabila nyawa mengamalkan istighfar, minta ampun, yursilis sama, Allah akan menurunkan dari langit akan hujan nang lebat, ya kah? Hujannya apa? Nah, rezeki nang diberi Allah Ta'ala sebagaimana hujan nang lebat kayak ikan. Tapi mengamalkan istighfar. Nah, minta. Walhasil ya kah? Jangan kada beristighfar. Wa ini ya kan? Wa ini ujar Nabi la
Astaghfirullah min kulli yaumin mi'ata marratin. Bahwasanya aku mengamalkan istighfar 100 kali sehari kada ditinggalkan Nabi. Ya kan? Ya kita nih banyak macam kalau amaliyah nih. Nah, makanya juru semalah amalnya tadi diterima. Pertama adalah sholawat, yang kedua istighfar. Itu tak? Ya kan? Nang nyata diterima bacaan ternyata. Maka taubat dan istighfar termasuk perbendaharaan kebaikan dan pintu pendekatan serta keberkahan yang terbesar, di samping merupakan perantara yang paling cepat menyampaikan kepada semua kebaikan dunia ataupun kebaikan akhirat. Apalagi jar guru bari dakalulah siapa mengamalkan istighfar yang astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwar rahmanir rahim al hayyul qayyum badi'as samawati wal ardi wa ma bainahuma min jami'i jurmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilaih. Tiap pagi 3 kali membacanya, insyaallah rezekinya dimudahkan. Ya kan? Lamun disambat aja kada hafalnya kan lah, buka YouTube-nya. Tahu nang Tuhan YouTube-nya kan. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwar rahmanir rahim al hayyul qayyum badi'as samawati wal ardi wa ma bainahuma min jami'i jurmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilaih 3 kali. Bah sembahyang subuh, insyaallah rezekinya dimudahkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang istighfar itu diantara pelancar rezeki kita. Man istaghfara, ya kah? Man lazimal istighfara ja'alallahu min kulli dhiqin faraja wa min kulli hammin wa bala'in makhraja. Jadi kesusahan apapun, maka apabila kita membaca istighfar, insyaallah ada jalan keluarnya. Ya kah? Nah minta. Jadi walaupun zaman serba ujar orang wah ini zaman serba ngalih ya Allah. Nah, tidak akan menjadi ngalih kalau orang yang membaca mengamalkan akan amalan istighfar. Karena Allah kada badusta yursilis samaa alaikum midrara. Biar orangnya kada mengamalkan istighfar, kemungkinan ya memang ngalih. Tapi kalau amalannya istighfar, yursilis sama, insyaallah dimudahkan Allah. Oleh sebab itu, mari kita memasyarakatkan istighfar. Karena istighfar satu jalan supaya memudahkan kita mendapatkan rezeki dunia ataupun rezeki akhirat. Nah, kira-kira itu yang Allah sampaikan. Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin wa bana karim wa bana rahman wa bana rahim wa bana ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.